Misil dakamo? Ayo. Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Da·alni kobolde ian namen dukni kobol ong·aha. Ian da·al pringni bako emergency accident ong·aha. Ian kobolko man·soani gitade truck gari bolsa, Winger gari bolsako rari ramao sargakenba accident ong·ataha. Ia accident ong·atani a·selon manderangde saknaanirangko name man·chan man·aha inenba uiatanirangko dakatenga. Indiba da·on dipate maming sia bon·ade dongkujaenga inenba uiatanirangko dakatenga. Ian kobolko man·soani gitade ua truck gari bolsara Turachini o·gonbaengachim aroba Winger gari bolsa kosakchina doangengachim, indake rang·gitik ua rari ramao truck gari bolsa Winger gariko salgakenba accident ong·ataha. Ia ong·a obostara ian da·al pringni bako ong·aha, chong·motan 9:30 bajimangni somairango. Ian 22 February 2024 tariko. Da·o na·simang talbate iano video-ni clips-rangko niangna gita ba ma·sina gita man·anggen. Da·nang dakple. Misil dakamo? Ayo. Driver-de name jokpa da·nang driver-de. Matchuba be·aha, ja be·aha matchuba. Ia matchuba ja be·jok. Saltongaha. Ia sala. Nade mangbong jawaio na aslang na iba haba da·nang ra. Gari accident ong·a, chingni mikkango ga·sujok. Ia jongan sala chingna. Matchu. Matchuba. Matchuba be·tongjok.